Balade au lecteur. Pour finir, gentil lecteur, vide ton verre un peu. Il y a encore cette dernière page. J'ai vu briller le front vermeil du dieu, aux flèches d'or, que nul en vain outrage. Fou de splendeur, j'ai suivi ce mirage, et c'est pourquoi je te donne ceci. Vois, ce n'est pas le fait d'un cœur transi, car en ce temps de fou et de malade, grâce à la muse, et je lui dis merci, j'ai composé mes 36 ballades. D'autres chanteurs, épris du même jeu, vers l'âpre cime où s'éveille l'orage, ont comme moi, sous les éclairs de feu, cherché longtemps avec un grand courage ces diamants inconnus à notre âge. Clément Marot, puis La Fontaine aussi, après Villon, s'en mêlèrent ainsi. Mais plus heureux que ces fiers en salade, ou qu'un mineur qui trouve le sensi, j'ai composé mes 36 ballades. Folâtrement, comme j'en ai fait vœu, pour ton plaisir, j'ai fini cet ouvrage. Avec ta mie errant sous le ciel bleu, emporte-le dans la forêt sauvage, où l'herbe pousse, et lisez sous l'ombrage. Au fond du bois, pour le soir obscurci, le rossignol tremblant donne le si, tombir liquide dans toutes ses roulades. Tu l'entends, moi je l'ordonne aussi. J'ai composé mes 36 ballades. Ami lecteur, qui seul fait mon souci, ne va point dire, il n'a pas réussi, même à gravir par main d'escalade le double mot. Je te répondrai, si, j'ai composé mes 36 ballades.